A verità è libertà, a verità, e canta a suo momento, non signo io che faccio girare il mondo, non signo io che faccio stare il vento, e a giove a morire, non ci vuole niente. A verità fa male a verità, perciò facciamo tutto per non pensare, per chi fa male a pensare non siamo niente, perciò parliamo sempre ma senza dire niente. A verità è che siamo malati, crediamo che vediamo ma siamo cercati, guardiamo poco e senza intelligenza, e ne fermiamo sempre e solo all'apparenza. Ma a verità è Dio che a suo momento, assieme a tutto, mi fa esser in trazzo al mondo, e io signo libero, davvero e solamente, se mi inaccorgio e se ci credo veramente. Ma senza Dio, Signore, amico mio, non è possibile a nessuno, e manca a me, su tutte chiacchiere, che non servono a niente. Vieni, Signore mio, e fammi chiedere veramente. Tu sei venuto ai lato mondo, caro, a ne portare tutta quanta la verità. Non sei venuto per ne fa stare buone, o a ne fa stare tranquille, o a ne portare fortuna. Tu sei venuto ad ammazzare la morte, chi la catina brutta, chi ne stringe a forte. Tu sei venuto per ne rape e porte, e l'altro mondo, e a ne portare a vera libertà.